Nii, tere kõigile osalejatele. Meil on tulemas suur mõõduvõtmine, parim testikeskkond number 2. Nii et ma ei tea, kui paljud teist olid eile kohal võitlemas, siis täna astuvad mängu juba uued keskkonnad. Ja me saame siis ka võrrelda eelmise korraga, et kuidas asjadega läinud on. Aga kõigepealt nüüd ma ütlen siis nii palju, et me teeme jällegi veebiseminaris salvestuse, seda sama esitlust jagame me samamoodi teiega ja ma ootaksin väga seda, et ka teie tuleksite sellel mõõduvõtmisel nagu tõsiste kohtunikena mängu. Ja selleks tegime me tegelikult ühe tabeli, et Marika ütles, et võiks olla osalejatel kohe üks väike selline tabel tehtud ja kui te nüüd sellest tabelist teete endale koopia, ma panen selle tabeli linki teil ja chatti, siis te saate endale ka sellise toreda hindamistabeli. Need, kes olid eile ka olemas, nendel on hea, nemad saavad siit edasi minna, sest näete, sellel tabelil on siis näha eelmised keskkonnad, mis eile mängus olid, kui siis Quizalize, Socrative ja Classtime. Ja siis täna astuvad võitlustulle Microsoft Forms, Google Forms, Wiser ja Mentimeter. Ja see tabel arvutab teil siis ise asjad ära. Nii et teie peate lihtsalt otsustama, et kui palju te punkte mingisuguses kategoorias mingisuguse funktsiooni eest annate ja siis juba asi toimib. Ja kuidas siis tabelist koopiat teha, et kui te olete nüüd Google Drive'is, siis võtate lihtsalt fail ja tee koopia ja te saate endale siis analoogse tabeli. Nii et ma kutsun teid kõiki kaasa hindama. Kes nüüd seda tabelit ei taha kasutada, võib ka siis kusagil mujal endale märkmeid teha, et oluline on see, et kui me hindame hakkame, siis me lähtume ikkagi sellest, et oleme nagu ausad, et mitte ainult välimuse järgi. Aga igal veebiseminaril oleme me kõigepealt siis teinud ka ühe väikese hääletuse. Panen siia ka linki Wooglabis ja mis nendest keskkondadest, mis nüüd täna võitlustulle astuvad, on teie jaoks kõige tuntumad. Et kas on see, mida te olete kõige rohkem kasutanud? Kas on see Microsoft Forms, on see Google Forms, Wiser või Mentimeter? Ja selle hääletuse me teeme nüüd siin alguses ära sellepärast, et näha, kas võidab pärast see keskkond, mille kasutajaid on kõige rohkem. Või äkki te leiate endale täna uue lemmiku. Nii et pange siis see kirja, millega te kõige rohkem olete kokku puutunud. No nii. Ega see vist ei üllata meid see vastuseks, et Google Forms on kõige rohkem kasutatud. Aga ma tulen, teie võite vaikselt siin edasi hääletada, ärge välja minge sellest siis Wooglabi keskkonnast, sest sinna tulevad teile siis ka küsimused. Ja meil on siis mängureeglid, on siis sellised, et võitlusse astuvad siis 4 testikeskkonda. Ja igal vahendil on nõnda nimetatud nagu haridustehnoloogist eeskõneleja, kes siis kiidab selle vahendi parimaid omadusi, aga samas on ka aus, toob välja ka vead. Meil toimub 5 ringi ja see ringi tähendab siis seda, et me oleme nagu valinud 5 sellist erinevat kategooriat, mille järgi neid testikeskkondi võrrelda. Hindajateks olete teie osalejad, sellepärast ma jagasin teiega tabelit. Ja mina kui mängujuht, minul on see tabel niimoodi paperi peal, sellepärast, et ma ei saa kahes kohas korraga olla, aga mina täpselt samamoodi hindan ja me mängu lõpus selgitame välja, kes sellel võitlusel nüüd on võitja ja me ei saa kindlasti teada, milline on parim vahend. Me saame teada, kes võitis selle võitluse ja igal vahendil, mis meil täna tegelikult siin võitlustulle astub, on juba väga suur kasutajaskond ja fanclub taga, sest me oleme ikkagi välja valinud need vahendid, mis just meid huvitavad. Ja täna siis need haridustehnoloogid, kes siis asuvad vahendeid tutvustama, on, nii ma võtan nüüd nii, et ma näen teie pilte ka, on siis Riina Tralla Lefita, kes on siis võitleb Microsoft Formsi eest.
Siis Janne Ojala, kas meil eile ka oli siin tugev rüütel, tutvustab Google Formsi. Nii, Anne Krull on vist üsna kindel, et Vaiser on meil tänase mängu võitja, sest ta on endale juba krooni pähe pannud. Ja Anneli Rumm võtab sõna Mentimeetri eest. Ja kõigepealt enne, kui me hakkame üldse vahendeid hindama, siis kõigepealt ma annan igale vahendile korra lihtsalt sõna, et ta saaks ennast tutvustada, kes ta on. Sest ma usun, et neid haridustehnoloogia te juba tunnete väga hästi, aga anname sõna vahenditele. Ja esimesena Riina, räägi, mis asi see Microsoft Forms siis on? No Microsoft ise juba räägib, see sõna räägib juba enda eest, et Microsoft on siis Ameerika tehnoloogia hiiu kontori tarkvarapaketi nüüd pilvkeskkonna mõistes just üks niisugune oluline komponent, et temaga saab teha siis uuringuid ja teste ja küsitlusi. Ja tegelikult on siis olemas ka Microsoft Forms Pro, millega saab siis niisuguseid keerukaid küsitlusi teha just kliendi uuringuteks firmade poolt. Et sisse saab logida sinna siis tavaline kasutaja, kellel on Microsofti konto, et olgu see siis Hotmail, live.com või outlook.com ja kõige paremad võimalused tekivad ikkagi koolikontoga, mis on siis tasuta koolidele, kes kasutavad Microsofti tarkvara ja siis nad saavad sellega seoses ka A1 litsentsi. Väga hea. Janne, väike tutvustus Google Formsile. Mina olen siis selle teise hiidkorporatsiooni esindaja Google. Ehk see Google Forms on siis üks Google rakendus, levinud on ta rohkem küsitluste läbiviimiseks. Võib-olla paljud ei teagi, et on võimalik ka need teste koostada. Erinevalt siis meil eilsest kuisisest ei ole nii väga pandud graafikale rõhku, rohkem sisule. Ja testide loomisel on vajas Google kontot. Ehk see tõenäoliselt on eelis, et usun, et enamusel on see juba olemas. Nii, Anne, mis loom see Vaiser on? Vaiser on siis üks selline keskkond, kus saab teha nii teste, mänge kui ka õppematerjale luua. Teatud mõttes on ta multikeskkond. Ning selleks, et seal neid materjale luua, ja ka neid jagada, selleks saab siis sisse logida nii eelpool kõneleja Microsofti konto kaudu kui Google konto kaudu, aga võib ka Edmodot kasutada. Loomulikult võib luua ka keskkonna enda eraldi sisse logimiseks kasutaja nime ja parooli. Nii et sisse logimise viise on siis erinevad. Ja peale selle on seal hästi palju neid erinevaid materjale juba loodud, on ka eesti keeles materjale loodud. Muidugi nii nagu ma usun, et te kõik olete nõus, et ingliskeelseid materjale on kohutavalt palju ja ka siin on neid valmis ingliskeelseid materjale hästi palju ja saab neid materjale võtta, kopeerida endale ja seejärel siis neid veel kujundada, parandada, tõlkida, mis iganes tegusõna sinna taha soovite panna ja siis endale kasutamiseks võtta. Aitäh, Anne. Ja Anneli, sinu keskkond? Jaa, minu keskkond on siis seekord Mentimeeter ja see on Rootsi firma loodud ja nii nagu te pildit juba näete, siis tegelikult on ta mõeldud pigem interaktiivsete esitluste tegemiseks, mida saab siis osavalt siis kuskil koosolekul kasutada. Või ka, miks mitte distantsõppes. Aga siin saab teha ka kiireid küsitlusi ning testimist. Nii et seda me vaatame siis natukene hiljem. Nii väga hea. Kõik vahendid said ennast ära tutvustada. Ja meie esimene ring puudutab siis arve tasuta versioonis, sest enamasti kui keskkonda hakatakse kasutama, siis ikkagi ju proovitakse seda tasuta versiooni. Ja arvud tähendavad siis seda, et mitu testi seal üldse teha saab selles keskkonnas,
siis mitu küsimust võib testis olla? Need on enamasti kõik piirangud, mis tasuta versioonidel peal on. Mitu vastajat võib ühel testil olla, kui ma korraga tahan, noh, kas saan 20 sisse, 30, võibolla 300. Kas ma saan seal äkki teha ka eraldi klasse, mis võimaldaks mul pärast mõnusamalt õpilasi hallata? Ja lisasime ka siia selle, et mitmes keeles see keskkond üldse on. Ja noh, vaikimisi me muidugi ka küsime, et äkki on seal ka eesti keel mängus, et eile ühes keskkonnas oli ka eesti keel mängus. Nii et need on nüüd esimese ringi küsimused. Otsige nüüd oma klaviatuuri, tiired või paberid välja, sest nüüd läheb esimese ringi võitluseks. Otsustage, milline teie meelest on selles esimeses ringis võitja ja alustame. Kõigepealt Riina ja Microsoft Forms. Nii, Riina, me praegu ei kuule. Et Microsoft Formsi saab ainult selles suhtes kiita, et tasuta versioonis, kuhu sai siis Outlook, Live ja Hotmail.com'iga, saab kasuta või tasuta teha ükskõik kui palju teste, ükskõik kui mitme küsimusega ja seal saab ka päris ükskõik kui palju vastuseid koguda. Seal on ainult üks selline pisikene nüants, et kogu see testide maht koos vastuste ja küsimustega ei saa ületada 5 gigabaiti. Et koolikonto puhul on see suurusjärk 1 terabait ja sellega saab ikkagi väga-väga palju teste teha ja vastuseid koguda, aga noh, ütleme siis nii, et need, kes koolikontot ei loo, vaid teevad seda lihtsalt selle Outlooki, Live'i või Hotmaili kontoga, siis nendel seda magustoidu osa nii väga palju ei ole, et saab ainult supp ja praadi. Ja mis veel on, et selle Live ja Hotmaili Outlookiga on seal see miinus, et faile koguda ei saa. No ja polegi mõistlik, kui seal on ruumi ainult 5 gigabaiti. Et siis jagada saab seda siis QR-koodiga, istutada HTML-koodiga, saab siis linkiga jagada ja saab muidugi kasutada klassides, sest Microsoft on ju selline suur pakett, kus kohas on võimalik siis luua klassimärkmike OneNote'iga ja Teams'iga loomulikult gruppe, kus saab siis ka samamoodi neid teiste jagada. Ja keel ise enesest Microsoftil on hästi palju võimalusi ja võimalus on ka seda keelt siis vahetada juhul, kui seda tarvis on, et kui ma Microsoft Office 365 koolikontoga lähen sisse või tegelikult ka mis tahes teise kontoga, et siis ma saan sealt valida omale sobiva keele ja juhul, kui see mõnd järgmine nädal enam ei rahulda, siis ma võin järgmine nädal ka teise keele valida, et see on nagu selles mõttes oma valik. Väga hea, aitäh! Janne, kuidas Google Formsis need arvud on? Google Formsis testide, küsimuste ja vastajate arv ei ole piiratud. Klasside loomisest Google Formsis endal ei ole spetsiaalset kohta, et luua klasse, aga tal on nii-öelda erinevad rakendused, mida on hea ära kasutada. Nagu Google Classroom või siis kohandada Drive luues seal kaustu nii-öelda klassideks. Keeltest on vastavalt siis Google seadetele, lugesin ära 40 keelt ja keelte koha pealt võib-olla rääkida või nii palju, et alla laadides pistikprogrammi on võimalik luua multikeelset testi, kus esimese küsimusena ja vastaja saab siis valida keele. Väga hea. Anne? Nüüd on niimoodi, et seal Wiseris on öeldud, et testide arv on 1000+. Ehk tegelikult
ei ole ka siin seda piirangut peal. Ma kahtlustan, kas kellegil on üldse sinna lähedale neid teste loodud. Et 1000+ ikkagi tähendab seda, et võib üle 1000 ehk põhimõtteliselt piiramatu arv. Nüüd, mis puudutab seda küsimuste ja vastajate arvu, siis mõlemate koha peal piirangud puuduvad ehk tegelikult nii palju kui vaja on. Nüüd oma ette saab luua klassi Wiseri enda keskkonnas, aga samamoodi võib seda klassi jagada ka Google Classroomis otse, et tekitada ka Google Classroomi klass, nii et võib klassi teha nii keskkonnas endas kui ka siis Google Classroomis. Ja loomulikult saab jagada ka linkiga ja ka manustada seda siis teise keskkonda. Et ma ise katsetasin ka selle ära, et ma panin Moodle keskkonda selle testi ja loomulikult töötas väga hästi, ainult et jah, ikkagi Wiserisse läksin tulemusi vaatama ja tagasi siget andma. Keelega on nüüd selline asi, et inglise keel ja eesti keeles on siis englis. Nii et see on jah praegu nii, et inglise keel on ainult. Nii, Anneli, kuidas mentimeetriga on? Nii, mentimeetriga on nii, et ta on tegelikult ju esitluse tegemiseks, aga nii nagu ma ütlesin, et siin saab ka küsitleda inimesi. Tasuta versioonis siis võib esitlusse lisada 2 küsimust ja 5 küsitlust. Nüüd esitlusi saab teha piiramatu arv piiramatule kuulajaskonnale. Küsitlustega on nii, et neil oli seal märkus, et kui sul on 50 vastajat, siis palun võta meiega meilidel ühendust, et ju siis seal on vaja mingid erisätteid teha. Nii klasse siin teha ei saa, sellepärast, et selle keskkonna mõte ei ole siis klasside koostamine, aga küll saab siin teha erinevaid kaustu, kuhu siis kaustudesse saab koondada oma neid esitlusi. Esitlusi võib siis ju arvutust üles laadida PowerPointi esitlust või teha koha peale slaide. Ja kasutusel on 26 keelt. Eesti keelt nende hulgas ei ole, küll on soome keel ja leedu keel ja muud sellised levinumad keeled, eks ole rootsi keel seal hulgas ja ingliskeel. Aga esitluse saate teha eesti keeles ja küsimusi saate ka koostada eesti keeles ja vastuseid panna, nii et selles mõttes ei ole see takistuseks see keel. Väga hea, sul oli kas nüüd siis vastajate piir on siis nagu põhimõtteliselt 50, aga nad otse seda välja ei ütle, ja? Seal tegelikult esitluste puhul vastajate hulk piiritletud ei ole, küll aga ma märkasin, kui ma hakkasin tegema sellist asja nagu quiz test, et kuhu ma saan rohkem panna neid küsimusi sisse, siis seal oli selline märkus, et kui on sul 50 vastajat, et siis võta meiega ühendust. Aga ma ei ole ühendust võtnud ja mul ei ole nii palju vastajaid olnud, nii et ma ei oska öelda just nende küsitluste ja testide puhul. Et küsimuste osas ei ole probleemi, et mul on seal olnud 100 vastajat, nii et mingi probleemi ei ole. Nii, väga hea. Ja nüüd ma näen, et osad on natukene täna hiljaks jäänud. Ma veel kord panen selle tabeli linki, millega siis on võimalik hinnata. Ja teine asi veel, et mõelge nii, nagu ma alguses ütlesin, et mõelge siis need punktid ise välja, et palju te annate, kas 2 või 1, et mis teie jaoks oluline on. Ja kui tulevad võrdsed punktid, siis lepime kokku selle, et sellisel juhul otsustate siis lihtsalt nii, nagu teile tundub. Nii, ja esimese ringi arvud, esimese ringi võitja, kes teil on, vaadake nüüd oma punktid üle, lugege kokku ja hääletage. Mina arvutan ka. Väga tasavägine on praegu. Nii, vaatame, palju meil siin on kriteeriumid. Ja paneme korra veel kriteeriumid teile ette. Et kriteeriumid esimeses ringis siis olidki arvud, et palju on siis, mitu testi saab teha ja mitu küsimust võib olla ja mitu vastajat võib olla, kas saab teha klasse ja mitmes keeles on.
Nii et aga ei ole hullu, kui te esimesse ringi ei jõudnud, siis juba teises ringis olete te kindlasti juba selle võrra aktiivsemad. Aga võite aga vaikselt veel oma neid tulemusi sisestada, aga meie läheme teise ringi juurde ja teise ringi teema on küsimused. Et kui me räägime testidest, siis tegelikult testide puhul on väga oluline see, et mitu küsimuste tüüpi üldse seal on. Kas on ainult mingi valikvastustega või on ikkagi midagi rohkemat. Siis paljude jaoks on oluline multimeedia lisamine, et kas on võimalik lisada multimeediat, näiteks siis pilti või videot või helifaili. Siis kuidas on sümbolitega? Kõik keemia ja matemaatika õpetajad alati küsivad, kuidas on matemaatilise või siis sellise teadusteksti sisestamisel, kas ma saan üla ja ala indekseid ja ruuti juurde panna. Ja siis panime ka siia juurde selle, et kas selles keskkonnas saab teha või saab teste hoida privaatsena. Tihti on ka niimoodi, et mõnes keskkonnas on nii, et kõik, mis ma teen, on automaatselt avalik, eriti kui on tasuta versioon. Nii et need on siis teise ringi küsimused. Ja palun, alustab Riina. Ja Microsoft Formsil on siis 10 küsimuse tüüpi. Ja esimene tüüp on siis valikvastus. Ja siin valikvastusega küsimuse juures saab siis ise seal testiloomisel valida, et kas on siis selles küsimuses üks õige või mitu õiget vastust võimalik panna. Järgmine valik on siis tekst ja teksti puhul on samamoodi, et kas on siis lühike vastus või on siis tekst lõiguna seal vastuseks. Kolmas on siis hinnang ja seal hinnangul saab panna siis 1-10 hindeid. See ei ole nüüd põhimõtteliselt automaatselt hinnatav. Seal ei saa määrata, et milline ja siis nendest hinnangutest on õige või vale. See on pigem selline ankeedi küsimus. Aga seda saab ka testi lisada ja pärast käsitsi hinnata. Seal on siis võimalik panna kas tähed või numbrid. Nüüd edasi on siis kuupäev. Et see on ka pigem mingite kokkulepete tegemiseks kuupäev, aga seda saab nüüd panna ka nii, et näiteks kui sa küsid, millal oli Jüri üles tõus, et siis saab märkida, et õige vastus. Siis järgmisena on pingerida ja pingerida mulle hullult meeldib sellepärast, et seal saab näiteks ütelda, et ma kirjutan sinna, õpetaja kirjutab siis õigest järjekorras mingid töö tegemise need komponentid ja õpilane, no testajab nad segamini ja õpilane peab siis nad jälle õigesse järjekorda panema. Ja võib ka siis kavapunktid olla seal või midagi muud, mida siis õpilane pärast peab õigesse järjekorda seadma ja see automaatselt hinnatakse ka. Nüüd siis järgmisena on Likerti skaala, kus ma siis vaatasin, et on võimalik panna 7 veergu ja 20 rida. Ehk siis seal on mõeldud tegelikult pigem võib-olla jällegi seda küsitluse osa, et pigem nõus, täiesti nõus selle või üldse mitte nõus selle põhimõttega, aga seal saab teha ka erinevaid testivorme, näiteks, et panen sellesse veergu lille või taimede nimetused ülesse kuude nimetused ja lasen märkida, et mis kuus siis see taim õitseb või midagi sellist saan siis sellega küsida. Ja siis on faili üleslaadimine ja faili üleslaadimise juures on see, et tõeliselt kui ma kasutan, siis see on nüüd ainult koolikontoga ja no mingi litsents peab selleks olema, et siis koolikontodel on A1 litsents, et seal saab siis lasta üleslaadida 10 faili ja selle faili maksimum maht võib olla 1 gigabait, et
see fail ikkagi võib piisavalt suur olla ja ei pea muretsema, et näiteks, et selle tõttu, et nüüd kellegi esitluses on palju pilte, see fail mulle sinna üles ei tule, kui ma tahan koguda näiteks, kui ma ei tee testi, vaid tahan koguda näiteks faile või siis testi osa on ka mingisugune fail. Ja viimane on siis tegelikult see skoori andmise võimalus, et siis seal on ka 1-10 ole tõenäoline või siis väga tõenäoline selle vahe sees. Nüüd sellesse testi saab kindlasti lisada pilte ja videoid ja saab ka panna teksti küsimusse matemaatilisi sümboleid samade võimalustega enamasti nagu on siis Wordis. See kõik ruutjuured, murrujooned, kõik on seal ilusasti olemas, et need matemaatilised sümbolid tuleb sealt lihtsalt sisse lülitada ja kõike saab kasutada. Ja kõike seda saabki siis enamasti privaatselt hoida, et sellist võimalust ei ole, et te lähete kuskile keskkonda, sisestate otsim või märksõna ja saate leida mingeid Microsofti teste. Et on küll võimalus, et ma annan selle testi teisele õpetajale ka loomiseks, et nagu ühisloominguks. Tema saab siis seda testi kopeerida, ta ei pea isegi sinna midagi juurde tegema, aga kui me näiteks matemaatikaõpetajatega lepime nii kokku, et mingi teema kohta teeb üks õpetaja testi, siis ta saab need testid lihtsalt teistega jagada, teine saab omale teha koopia ja natukene muuta ja kasutada siis oma äranägemise järgi. Aga kusagil niisama ripakil olevaid Microsoft Formsi teste te ei leia, et neid siis omale kasutada. Ja kui nad on kusagile väljas pole vistutatud, et siis need testid on ikkagi sellised, et kui te lasete oma õpilastel neid vistutatud või linkiga jagatud teste lahendada, siis vastused tulevad ikka sellele õpetajale, kes selle testi lõi. Et sellest nagu teistele õpetajale selles mõttes kasu ei ole. Aga kohutavalt hea on tagasi sidestada, millest ma räägin kõige viimase asja. Väga hea ja põhjalik. Nii, Janne, kuidas, mida Google vastab sellele? Google Formsis on 11 küsimused tüüpi. Ma kõigi nende juures peatuma ei hakka, Riina juba andis põhjalik ülevaate küsimuse tüüpidest, enamus on samad. Aga mainiks nii palju, et nendest 11 on 6 tüüpi sellised, mida programm ise saab automaatselt kontrollida. Teised on nii-öelda siis käsitsi hinnatavad, et kus on pikem vastus või mõned muud variantid. Aga ka teised saab käsitsi üle vaadata, kui peaks vajadus olema. Küsimuse esitamisel, ütleme siis nüüd meediafailidest, saab kasutada video- ja pildifaile, ehk siis video vaatamise põhjal esitate küsimuse. Vastuse variantideks saab panna pildifailid ja on ka selline küsimus, kus saab õpilane failid üles laadida ja see toetab ka nii pildi, video kui ka helifaile. Sümbolite lisamist mina Google Formsis endas ei leidnud. Sinna tuleb siis miinus. Ja testid ei ole avalikud nii kaua, kuni te neid ei jaga. Ehk on siis ja privaatsed. Väga hea. Anne Vaiseri puhul, kuidas asja lood on? Nii, Vaiseriga on nüüd lood sellised, et need küsimuste tüüpe, need, mis on Vaiseri enda keskkonnas, on 6, on sellised, mis on automaathindamisega, sõltub sellest, mis õpetaja on õigeks vastuse märkinud, vastavalt sellele ka siis ta seda loeb. Ja kusjuures siin saab panna ka seda erinevust, et kas on oluline suured ja väikesed algustähed ja nii edasi. Või no üldse suured ja väikesed tähed, mitte ainult algustähed ei pruugi olla. Ning 2 küsimuse tüüpi on sellised, mida siis pärast õpetaja vaatab üle ja kas annab punkte või anna. Ja loomulikult kõikidel on võimalik punkte ka muuta. Et näiteks ütlen kasvõi see sama, et õppija on kirjutanud, noh, ta on paperitega düsgraaf, kirjutabki valesti, aga mõte on õige, siis
loomulikult loetakse ta automaatselt valeks, aga õpetaja võib anda talle pärast punkti sellest ka, et selles suhtes punkte saab ka üle kirjutada. Aga siin on 8+ tüüpi. See tähendab seda, et tegelikult kui ma tahan, siin on selline asi nagu manustamine. Ma võin võtta nii Riina poolt pakutud Microsoftist, kui ka Janne poolt pakutud Google Formsist ja neid manustada siia oma keskkonda veel, kui mul peaks mingil põhjusel see tahtmine olema. Nii et mina isiklikult olen manustanud küll eduka Playst veel siia ka, et seal on veel omakorda selliseid erinevaid ülesandeid, aga mille poolest või ma tahaks rõhutada, et Wiser, mina eelistan Wiserit, on see, et siin on näiteks sobivuse ülesanne või siis piltidele tuleb kirjutada, mis selle pildi peal on. Nii et seetõttu siin on ka mõned sellised ülesanded, mida võib-olla teistes keskkondades ei ole. Ja loomulikult võib siia lisada videod, pilt, teksti, erinevaid linke, nagu ma mainisin ka, et on selline multitööriist, ehk ideaalne töölehe tegemiseks ja testide tegemiseks siis. Mis puudutab matemaatilisi sümboleid, no kiirvalikus on kohe ala- ja ülaindeksid, aga on eraldi kohe matemaatiliste sümbolite kogum, nii et saab kasutada erinevaid matemaatilisi sümboleid täpselt samuti siin. Nii et neid lisavidinaid, mida testi panna, on hästi palju. See, mis puudutab nüüd seda privaatsust, siis privaatne on senikava, kuni ei kasuta. Et te võite privaatsele neid teste luua, aga selleks, et jagada, siis tasuta versioonis on see, et teil tuleb teha avalikuks. Et jagamiseks peab ta olema avalik, aga kui ta on teil toormaterjal, siis toormaterjal võib olla vabalt privaatne, et selles ei ole küsimust. Ning mis puudutab seda siin, Riina peab ikka vastu ka ütlema, et tagaside on minu jube. Aga sellest hiljem. Ja sinna jõuame. Anneli ja Mentimeeter. Ja nii nagu ma siin välja tõin, on 12 erinevat küsimuste liiki. Ja need on siis mitmikvalik, siis saab teha sellist sõnapilve, saab avatud vastusega küsimust esitada, saab igasuguseid skaalasi tekitada siin. Saab ka noh, ranking eesti keeles võib-olla mingisugust edetabelit tekitada, saab pildivalikud teha ja kasutada küsimuse ja vastuse esitamise kohana. Nii et tegelikult siin valikud on üsna palju, et isegi selline võistlusmoment on, et saab märkida ära, et kes siis võiks võita. Ja tegelikult siin on veel eraldi ette antud ka siis slaidide kuvamine, et missuguse slaide saab lisada, aga täna me neid siis ei puuduta. Nii nagu ütlesin, pilte saab lisada ja eri selliseid sümboleid siin ei ole, et siin on põhirõhk ongi kas pildil või tekstil, et kui matemaatika valem panna pildina, siis toimib kenasti. Ja kui ma ei ole oma esitlust jaganud, siis teised selle ligi ei pääse selleks, et nad saaksid minu esitlusega tutvuda, on võimalus siis aktiveerida. Ja vaikimisi ta paneb niimoodi, et ta on 2 päeva avatud, või valida 7 päeva, kellel on siis juba tasuline versioon, siis saab hoida rohkem avatuna. Aga seda avatud oleku aega saab jooksvalt ka pikendada isenesest. Nii, aga siis see praegu kõik. Mm-hmm. Nii, väga hea. Mulle väga meeldib veel, et te siin chatis ka arutlete ja toote välja neid plusse ja miinuseid, mis veel siin on, sest nüüd siis tuleb teise vooru vahekokkuvõtte. Ja teise vooru vahekokkuvõtte puhul jällegi vaadake nüüd oma tabelid üle ja vaatame, kes siis teises voorus osutub meil võitjaks. Ja ma jällegi ei näita teile kohe tulemusi, sest siis pärast on põnevam või võitlejatel on ka põnevam. Nii ma arvutan ise ka kokku ja siis läheme kohe edasi. Nii, 35 on ära hääletanud.
Aga loomulikult nii nagu ma ütlesin, kes ei jaksa, jälgige lihtsalt mängu. Nii, andke link. Teil ei ole veel linki. Ma panen korra siia linki veel korra chatti. Et alguses me panime kõik need linkid, aga kui te vist hiljem tulite, ma ei teagi, kuidas siin on, et kas ta siis seda algset chatti teile ei anna. Nii, aga liigume meie edasi. Teie võite veel vaikselt arvutada ka. Järgmisena räägime siis sellisest asjast, nagu seda on siis see testi läbiviimine. Et kuidas siis see selles keskkonnas lahendatud on? Et väga oluline on ju see, et kas ma saan üldse muuta küsimuste ja vastuste järjekorda. Näiteks mul õpilased on arvuti klassis kõik koos ja ma tahaksin, et neil oleks igakord oleks erinevad küsimused ees. Ja ka vastuste osas ei oleks nii, et ta teab, et aha, esimene oli õige. Siis on alati head ka igasugused ajalised piirangud, et näiteks, et seda testi saab lahendada ainult 30 minutit või et see test näiteks avaneb sellel kuupäeval või mingi küsimus on ainult teatud aja. Ja siis viimane küsimus selles voorus on, et kas saab ka juhuslikult valida testi küsimusi, et mul võivad olla näiteks rohkem küsimusi ettevalmistatud ja siis, kui see test lahti läheb, siis tuleb näiteks 20 küsimusest juhuslikkuse alusel 10 ja see ka siis võimaldab seda, et õpilastel on natuke erinevad testi. Nii et sellised küsimused ja alustab jälle Riina. Microsoft Formi puhul saab küsimuste järjekorda segi lasta ajada ja saab seal siis teha ka nii, et mingi küsimuse näiteks õigesti vastamise korral saab jätta õpilasel mõned küsimused vahele ja siis samamoodi saab seal selle hargnemisega teha nii, et mingid küsimused jäävad näiteks kindlasti lõppu või mingid küsimused jäävad kindlasti algusesse ja alles sealt siis hakatakse neid küsimusi segamini ajama. Siis saab ajalisi piiranguid panna, aga ei saa eraldi küsimustele, et ühele küsimusele nii palju aega ja teisele küsimusele naa palju aega. Et tervele testile saab panna siis nii, et ta avaneb näiteks mingil kuupäeval mingil kellaajal ja sulgub siis mingil kuupäeval mingil kellaajal. Ja niimoodi siis juhuslikult neid küsimusi päriselt sinna ikkagi valida ei saa, et seda võimalust ei ole, et mul on küsimused testi sisestatud ja ma annan testi õpilastele ette ja iga üks saab sealt juhuslikult 10. Sellist võimalust ei ole. Mm-hmm. Väga hea. Nii, kuidas Google Forms iga on? Google Forms siis saab valida ka, et kas muuta küsimuste järjekorda või siis vastuse variantide järjekorda, aga võib jätta ka sellises järjekorras, nagu te ise määrasite. Kõik võimalike ajalisi piiranguid saab lisada Google'is jällegi pistikprogrammide abil ja juhuslikke küsimusi, et programm ise annab ette. Et seda valikut ei ole. Ja see harnemise teema, millest Riina rääkis, et Google'is on see siis jaotiste nime all. Mm-hmm. Sellest saame veel lisa võimaluste puhul ka rääkida. Mm-hmm. Aga Riina, üks asi, kas vastuse variante saab Microsoft Word siis segi ajada? Ta ajab jäänalt segi. Et alati ei pea olema nüüd nad sedasi samas järjekorras, mida õpetaja paneb, et nad ikkagi kui õpilased kõrvuti ja arvutis on, siis need ta segab ära, kui on niimoodi, kui küsimused on segamini, siis on need vastused ka segamini, et ma ei saa ütelda, et ühes küsimuses on nagu kõik ühes järjekorras ja teises küsimuses siis ajab segamini. Mm-hmm. Ja Riina, vaata, üks küsimus tuli chatti ka, vaata, kas sa saad sellele vastata, aga ma annan sõna nüüd Annele. Nii, Viseris on siis lood sellised, et siin on mul pandud need ekraanipildid selle kohta, et tõepoolest saab küsimuste järjekorda muuta ja loomulikult
saab neid ka siis segada, eks ju. Ja peale selle on võimalik lisada ajalimiiti nii selles suhtes, et võt, mitu minutit ta seda testi lahendada tohib, kui ka siis seda, et mis kell ta siis alustab või lõpetab, et need on võimalik peale panna. Aga selles suhtes oleme me kõik võrdsed, et Moodle'is võimaldab sellist asja teha, et valib 10-20, aga Wiseris ma jagan selle töölehe ja et tasulises variantis on see võimalik, aga tasuta variantis ei ole võimalik. Aga kuidas vastustega on? Kas vastuse variantid segab ka ära? Aga ja selles suhtes, et see, kui on valik vastustega küsimus, siis küll, aga kui on näiteks see piltidele lohistamine, siis pilt on ikkagi paigas ja need on paigas. Aga jah, et kui on valik vastusega küsimus, siis seal küll järjekorda muudab. Mm-hmm. Väga hea. Ja kuidas on Mentimeetriga, Anneli? Nii, Mentimeetriga on nii, et küsimuste järjekorda saab muuta ennem seda, kui te esituse käima panete, et seal kuskil vahepeal elam midagi sugida ei saa. Ja küsimuste kuvamist saab siis seadistada vastavalt sellele, et kuidas siis õpetajal või siis sellel esitluse läbiviijal soov on, et kas ta tahab hoida kontrolli enda käes või ütleb, et inimene võib ise seal nende küsimuste vahel liikuda, et kui ta ühe saab vastatud, siis läheb kohe teise peale. Siis vastuste järjekorda mina ei leidnud selle, et oleks saanud muuta, et kui sul on ikkagi mitmik valik, siis on need vastused kuvatakse vastavas järjekorras. Aga mis seal on disaini koha pealt, ma võin valida, et kuidas siis seda tulemust näidatakse, et kas see on mul tulpadena, kas see on mul kuidagi ringdiagrammina või mingil muul moel, et seal disaini poole pealt on rohkem valikuid. Siis ajalist piirangut saab panna, panin siia pildi ka näiteks, võib panna mitu minutit, siis on selle küsimusele vastamisele, on aega, millal siis küsitlus sulgub, et selle saab kenasti sinna tiksuma panna. Ja kui küsimus on juba esituses sees, et siis see ka kuvatakse, noh, kui millega reguleerida saab, kui esineja on võtnud ohjad enda kätte, siis ta lihtsalt selle küsimuse peale ei lähe. Ja siis õppija ei näegi seda või siis see, kes tahab vaadata parasjagu. Mm-hmm. Väga hea. Ja Riina, äkki sa oskad praegu kohe ära vastata, et kas Microsoft Forbesi võimalused on nüüd litsentsidega määratud, et näiteks koolikontoga on teatud asjad ja mitte koolikontoga on teised asjad? Ja Annele üks küsimus Wiseri kohta, et mis on Wiseri aadress? Et oluliselt see koolikonto ja see tavalise Outlooki konto ei erine võimaluste poolest, aga faili ei saa lasta üles laadida seal tavalise Microsofti kontoga, kas siis see online.com või Outlook.com. Mm-hmm. Et siis peab olema domeen. Wiser on wiser.me, aga Aini juba vist pani minu mõelest selle... Ja. Ja, see juba tuli. Nii ja nüüd jälle siis väike vahehindamine on siis meil kolmas ring ja vaatame, kuidas siin need tulemused kujunevad. Nii teie hääletage aga edasi ja vaatame, mis on meie järgmine kategooria. Neljas on tulemused, et kui test on läbi viidud, siis on väga oluline ka see, mida me nende tulemustega saame teha. Et kas me näiteks saame määrata, millal vastaja näeb nüüd tulemusi, kas ta näeb kohe pärast iga küsimust, mis oli õigesti, mis oli valesti või näeb ta testi lõpus või näeb ta alles siis, kui õpetaja otsustab, et ta võiks seda näha. Siis kui tulemused on käes, siis ju õpetajaga väga tihti analüüsib veel seda, et mis võimalused on tulemuste allalaadimisel.
kas ma saan ta Exceli failina kätte, saan ma ta PDF-ina kätte, on seal juba mingid diagrammid sees. Siis kuidas toimub õppijatega jagamine selle testi osas, et kas ta nüüd läheb linkiga seda tegema või on tal mingeid koode vaja või on tal lausa kontot vaja. Ja kas teste saab jagada teiste õpetajatega, et sellele juba osad natukene vastasid, aga siin võib-olla saame selle uuesti veel nüüd eraldi välja tulla. Nii et need on siis neljanda ringi küsimused. Ja alustame Riinaga. Microsoft Formsi puhul on jällegi nüüd niimoodi, et seda Formsi saab jagada siis nii, et ainult oma asutuse töötajatele või kasutajatele või siis ma jagan selle avaliku linkina. Kui ma jagan teda avaliku linkina, siis on see, et selle testi tulemused antakse kohe õpilasele ilmtingimata, et ma ei saa määrata nii, et hiljem antakse need tulemused. Kui nüüd ma ütlen, et see test on koolikontoga näiteks jagatud minu asutuse kasutajatele, siis on nii, et õpetaja saab ise määrata, kas see tagasiside õpilasele antakse kohe või siis antakse pärast õpetaja läbivaatamist. Siis nüüd seda hindamise puhul on nii, et Microsoftis koolikonto puhul on võimalik siis lülitada sisse teavitused. Teavitused lülitada sisse selleks, et siis see, kes on hindaja, see saab märgu anda selle kohta, et testi on keegi sooritanud ja saab ka teha nii, et märgu anda saab see isik, kui õpetaja on lõpetanud oma läbivaatamise, märkinud ära need isikud, kelle tööd on vaadatud ja vajutanud siis seal kontrollimise alas, et postita vastused või postita tulemused, siis saab see õppija selle kohta teavituse, et tema test on hinnatud ja klikkides linkil, siis ta näeb iga küsimuse kohta antud tagasi side, kui see on ja ka kogu testile antud tagasi side. Ja juhul, kui see ei ole sisse lülitatud, siis saab õpetaja tagasi sidesse sellesse, kui õpilane vajutab, et saada vastused, saab kirjutada näiteks, et tänan vastuste eest ja tulemusi näed näiteks järgmisel esmaspäeval pärast kella 17.00. Ja kui õpilane siis vajutab uuesti oma sooritatud testi linkile, siis ta näeb selle testi tulemusi ja kui õpetaja on kõikidele küsimustele pannud mingi tagasiside, siis ka õpilane näeb seda õpetaja poolt antud tagasiside ja ta ei saa seal midagi muuta, et see tagasiside on seal nähtav nii kaua, kuni õpetaja selle vormi lahtisena hoiab. Ja õppijatele ka saab seda jagada siis e-kirja alusel, saab panna seda ka õppeinfosüsteemi linkiga õpilastele siis tegemiseks ja saab klassis jagada näiteks QR-koodiga või kusagil õues, kui on vaja. Ja saab siis, ma juba ennem seda mainisin, et teiste õpetajatega saab jagada siis nii, et õpetaja lihtsalt jagab sellist linki, millega on võimalik siis teha sellest testist koopia või muuta seda testi koos selle autoriga. Väga hea. Google Forms. Google Forms siis saab määrata... Ütlen kohe selle ära, et iga küsimuse lõpus ei ole võimalik näha oma tulemust. Tulemusi saab näha siis peale testi läbimist ja seda ka siis, kui õpetaja on määranud, kas ta näeb lõpus tulemusi, kas ta näeb õigeid vastuseid, näeb valesi vastuseid, punktisummad. Või on ka see variant, et need saadetakse alles hiljem meilile, et kui õpetajal on vajadus või soov need testid käsitsi üle vaadata, et siis
Või peale seda, kui kõik on ära teinud, saadetakse, saab õpetaja saata kõigile tulemused meili peale. Hea statistika väljavõte on Google Formsis diagrammid, toob eraldi veel välja sagedasti vale vastuse saanud küsimused, et mida on üle 50% valesti vastanud, et need paneb siis toob eraldi välja. Ja lisaks veel tagasi siite õpilaste ja küsimuste kaupa. Allalaadimine Exceli faili, CSV faili ja kasutades see printi funktsiooni ka PDF-ina. PDF-ina ja printides. Ja jagamise viisid e-posti teel lingina ja manustamine HTML-i ja ühildub ka siis Google Classroomiga. Ja teiste õpetajatega jagamine, et teisi õpetajaid saab teha ka kaas. Nii, väga hea. Kuidas Viseriga lood on, Anne? Viseris on siis niimoodi, et õpetaja saab sisse panna ka automaatse tagasi sidestamise, mis siis võiks aega kokku hoida. Et see tuleb jah eraldi sisse lülitada, aga võib ka niimoodi, et näeb ka alles siis, kui õpetaja on tagasitet annud ja tagasi side võiks öelda niimoodi, et kui on need õiged valed vastused, kus õpetaja saab ära öelda, et võt, see vastus ongi õige, siis seda tulemust näeb õppijaga kohe. Et kas ta vastas sellele küsimusele õigesti või valesti. Loomulikult selline ülesanne, kus ta peab joonistama või pildi lisama või vaba teksti kirjutama, siis seda ta näeb pärast seda, kui õpetaja on käsitsi üle hinnanud, et enne ta ju seda tulemust ei näe, kas see oli õige või vale. Ja tagasi side siis võib anda igale küsimusele eraldi, aga võib anda ka üldise kogu tagasiside, nii et kaks erinevat võimalust on, et igal küsimusel on eraldi ja saab anda ka näiteks sinna südamekes, et vaat see on nii hästi vastatud, et see mulle kohe väga meeldis. Nüüd allalaadimine on võimalik siis nii täieliku vastuste tulemusi alla laadida, kui ka siis hinnete järgi neid võtta sealt veel välja. Ja samamoodi, kui siis panna print käsklusesse, siis saab tegelikult need tulemused ka PDF-ina salvestada, et nii CSV fail kui ka siis PDF fail on tegelikult täiesti saadavad. Ning kuidas nüüd seda jagada? Seal eeltpool ka sai mainitud, et üks asi on see, et ma loon selle klassi ja siis ma jagan seda näiteks linkiga. Ma võin seda manustada ja ma saan otse Google Classroomi seda ülesannet ka siis panna. Ning loomulikult ka QR-kood on olemas, et QR-koodiga saab seda jagada. Nii et testide kasutamine siis kordan veel, kui ta on juba jagamisele läheb, siis ta on avalik materjal. See tähendab seda, et teised õpetajad saavad ka teha sinu materjalist koopia ja seda kasutada ja loomulikult seda siis täiendada. Ja samamoodi saad sina võtta teise õpetaja materjali, sellest teha koopia, täiendada ja muuta. Ja saab jagada ka siis otse teisele õpetajale seda, et vaata nüüd, mina tegin selle testi, et vaata seda testi nüüd. Ja kui tahad, palun kasu. Väga hea. Anneli? Nii, Mentimeetris saab ju esitluse tegija määrata, millal ta siis neid tulemusi näitab. Neid on võimalik siis esituse ajal klõpsata juba, et näiteks kõik tulemused oleksid peidus ja siis teed ühe nupu vajutuse ja kõik tulemused on jälle nähtavad. Samuti on võimalik eraldi linkiga jagada kogu seda tulemust siis pärast osalejatega. Nii, välja saab võtta siis PDF-ina või siis teha ekraanitõmmis. Et kaks varianti on siis tasuta versioonis ja seda slaidi esitust või siis konkreetset küsimust või küsitlust saab siis jagada linkiga või siis vistutada kuhugi koodiga. Siin on see koodi aegumise aeg ka sees ja lisaks saab panna ka QR-koodiga kas või seina peale, et inimesed saavad sealt võtta selle info ja liituda.
teiste õpetajatega jagada ei saa, et kui need on sinu kontol, siis sina saad ise nendega toimetada kenasti seal. Nii, väga hea. Ring on jälle tehtud ja teie otsustamise aeg on käes. See oli meil siis neljas ring. Panen kohe teile ette ja hääletage, arvutage ja hääletage. Ja meil on jäänud veel viimane ring ja see viimane ring on siis lisatud siia selleks, et me saaksime rääkida ka põnevatest lisavõimalustest. Panen esituse jälle tööle ja lisavõimalused on nüüd sellised võimalused, noh, mida me ei oskagi võib-olla ette näha. Et küsimus on siis selline, et mida selles testis saab veel teha? Midagi sellist, mida me enne ei maininud. Ja te võite siis iga selle võimaluse, mis teile tundub, et on lahe, selle eest anda veel näiteks lisapunkti. Nii, aga alustame siis nagu ikka Riina ja Microsoft Forms. Nii, Riina, me ei kuule. Ja, et Microsoft Formsil on siis selline mugav hindamine, ma korra küll seda mainisin, aga õpilaste nimede kaupa saab siin siis liikuda edasi. Siin on näha täpselt, kui kaua mingi testi täitmiseks on kulunud aega. Siia saab anda siis kogu teksti hinnangu ja seal all on kõikide küsimuste siis hinded. Pärast on siis võimalik kõik need tagasisided eelvaate alt vaadata ja siis ka hinnatud asjad postitada. Et kui need läbi vaadatud on ja õpilastele siis postitatud, lähevad nad roheliseks ja kui on määratud, et õpetaja vaatab nad üle, küll see test automaatselt hindab ka need ära, aga kui õpetajal on üle vaatamata ja see üldine tagasiside sinna kirjutamata, ta ei pea üldse vaatama, ta, kui on näha, et kõik on õiged ja ta ei taha lisada neid mingid kommentaare, siis ta võib lihtsalt kirjutada selle üldise tagasiside sinna ära ja siis muutub ka see just, kui ta oleks ära hinnatud. Nüüd siis komm minu meelest on ikkagi see, et saab neid faile koguda, kasutada teda siis näiteks mingisuguse ülesande andmiseks, et õpilane peab siis mingi faili koostama, kas siis video või heli või mingi muu asja, et tekstina saab sinna lihtsalt panna siis selle sisu kirjelduse või tööülesande ja koguda siis neid faile. Samuti ta ühildub kõikide operatsioonisüsteemidega, et nii Apple'ile kui Androidile on kõik need võimalused olemas ka siis seda sama Microsofti tarkvara kasutada ja ei ole mingi probleem. Et see on kõik nagu. Väga hea. Kuidas Google'iga on? Tõin siis välja sellised asjad, et ei ole jälle loogilist järjekorda. Chromebookide kasutajatele, et kui õpilased teevad testi Chromebookis, on võimalik panna peale lukustatud režiim. See tähendab seda, et testi tegemise ajal ei saa nad samast arvuti siis kasutada abivahendeid, ehk avada programme, vahelehti, et on ees ainult siis Google'i testid. Ise saab määrata, kui palju iga küsimus annab, et kui õpetaja tunneb, et mõni küsimus on olulisem, suurema väärtusega, saab panna siis rohkem punkte sellest kui teisele. Ise saab määrata iga küsimuse põhjal, et mitu punkti see annab. Tulemustest juba natuke rääkisin, et saab välja võtta küsimuste kaupa, vastajate kaupa ja ka siis kokkuvõtva statistika.
testi välimust saab ise kujundada nii taustapiltidega ehk siis kasutades erinevaid malle saab ise luua meeldiva välimuse. Küsimuste importimine teistest testidest, et nendest testidest, mis te olete ise loonud või mis on teiega jagatud, ehk siis kasutamisõigus antud, et seal saab siis importida oma testi, et ei pea, kui mõni küsimus kordub, ei pea hakkama seda siis uuesti kirjutama. Jaotistest ka korra mainisin eelpool, et on võimalik jaotisi kasutades teha ka niimoodi, et iga küsimus on eraldi lehe peal, et ennem siis teist ei näe, kui eelmine on vastatud. Ehk siis küsimused saab ka teha niimoodi, et on kohustus vastata ja siis jah, ennem siis kõiki küsimusi ette vaadata ei saa, kui on eelnevalt ära vastatud. Tagasiside lisamine igale küsimusele saab panna niimoodi, kas lisada tekstina või panna sinna vastuses või tagasisides ka selgitav video või veebilink, et see on nüüd küsimuse põhjal. Ja tagasiside saab ise kirjutada ka sinna tervele testile, kui see test on siis läbitud. Ja Google pakub väga palju lisavõimalusi läbi pistikprogrammide, et ajalisest limiidist natuke rääkisin, et test lõpeb näiteks kindlal ajal, kella ajal. Saab määrata vastajate limiiti, et mitu vastust võetakse vastu, ise määrata siis veel. Kes on võibolla tublid Exceli kasutajad, saavad ise määrata siis mingi väärtuse abil limiidi. Ja üks tore pistikprogramm oli näiteks timeify.me, et see sobiks hästi eksami läbi viimisel. Et seal on timer, kui kaua aega on testi koostamise või läbi viimisel. Et 5 minutit, 10, 20, nii palju kui siis määratakse. Peale seda vorm suletakse. Ükskõik, kas oled lõpuni jõudnud või ei ole. Ja üks huvitav variant on veel see, et selle pistikprogrammiga on võimalik ka vastajat filmida samal ajal, kui ta testi täidab. Ehk siis on kohe näha ka, mis ta seal teeb. Et sellised lisavõimalused. Väga põnev. Nii, Anne, kas Viseris on ka midagi põnevat veel lisada? Ma tahaks tegelikult Google Formsil ühe lisa asja juurde mainida, mis minu meelest ei kuidagi kogemata kahe silma vahele. Et Google Formsis on ju, kui see need sektsioonid tekitad, sa saad valik vastuse korral lasta tal liikuda järgmise teisse sektsiooni, et ta ei pea minema järjest, vaid vastavalt vastuse variantile liigub uude sektsiooni. Et see oli Google Forms üks suur pluss, mis minu meelest ei kuidagi... See sobiks rohkem küsitluste puhul. Jaan rääkis sellest ka tegelikult, ta mainis ka seda juba enda. Siin lisa juures. Aga Viseris siis on võimalik nii õppija järgi vaadata, kuidas ta on teste sooritanud, kui ka siis klasside järgi, kuidas on jagatud, et kes seal klassis neid teste on teinud ja kuidas nad on lahendanud. Et väga hea ja lihtne seda statistikat sealt siis vaadata pärast. Ning muidugi, mis on selline hea on veel see, et tegelikult õpetaja näeb ka ilusti, kui kaua õppija tegelikult vastas seda testi ja noh, mis kell ta lõpetas ja kuna ta seda alustas ja kui õpetaja õpilane ära saadab, siis see on lukus. Aga kui õpetaja tahab näiteks, et ta seda parandaks, täiendaks, võtab lukust lahti, siis õppija saab seda jällegi uuesti parandada. Nii et tegelikult saab lukust lahti ka tagasi võtta, et hindamise ajaks ja tagaside, kui lihtsalt õpetaja annab, siis ta läheb lukku. Aga võib ka olla see, et lukust lahti. Nii, mis puudutab seda punktide andmist, siis siin on samamoodi, et mitte ei ole niimoodi, et
üks küsimus või üks tühik on üks punkt. Kui õpetaja ütleb, et see sõna on niivõrd oluline, et sellest ma annan 5 punkti, siis ta annab selle sõnast ka 5 punkti, et ta saab määrata neid erinevaid punkte erinevatele väärtustele. Ja mis on eriline Wiseris on see, et tegelikult õppija saab vastata ka suuliselt. Et ta ei pea kindlasti kirjutama, vaid seal samas keskkonnas ta võib ka suuliselt vastata ja samamoodi saab õpetaja anda lisakommentaari või anda küsimuse suuliselt, et see audiofail on kohe sinna sisse integreeritud. Igale küsimusele siis nii nagu ma korra mainisin ka, võib anda siis seda südamekest, kui on väga hästi tehtud või siis anda see kommentaar, et mis või kuidas teistmoodi. Ja loomulikult üld tagasisidele on võimalik panna ka pilte, emotikone, linke, mis iganes, et teksti saab muuta, et selliseks hästi sõbralikuks ja meeldivaks saab teha. Ja loomulikult Wiseris neid malle, mille alusel või mis on see taust, missugust fondi kasutada, missuguseid värve kasutada, need on ka põhimõtteliselt piiramatu. Mahuga võiks öelda, et seal tuleb lihtsalt natukene loovust endal lähendada, nii et hästi huvitab keskkond. Väga hea ja Anneli? No lisavõimalustena ma tooks välja selle, et siin saab esitluse kenasti koostada ja kui küsimustest rääkida, siis saab teha sõnapilve, võib teha ajurünnakuid, nii nagu ütlesin, et võib teha mõnda võistlust. Keegi tahab võib-olla kandideerida kuhugi, siis saab ju hääletada, et millise kandidaadi poolt ma hääletan. Ja võimalus on siin päris palju. Mis ma seal korra avastasin, on võimalik ka siduda erinevaid küsimusi. Et näiteks kui ühe küsimuse vastuseks on antud ühed tulemused, siis on segmentation on selline koht, kus ma saan siis teise küsimusega need asjad ära siduda. Aga ma ise ei ole seda veel proovinud, nii et ma täpselt ei oska kirjeldada, et kuidas ta välja näeb. Mis on hea, siin saab küsida kiiresti tagasisidet, et kui sul on näiteks just distantsõppes, üliõpilased tahavad midagi küsida, siis on mul võimalik panna näiteks iga slaidi juurde see küsimuse esitamise võimalus, või siis lisada juurde eraldi küsimuse slaid ja pärast käin need küsimused läbi ja vastan siis. Ühildub ta enamus seadmetega, et sellega on lihtne toimetada. Välja on toodud mitmeid näited, et kes ei oska parasjagu ise mingit küsimust välja mõelda või kuidagi seal toimetada, siis näidete põhjal saab päris hea pildi ette. Ja neil on olemas ka webinaarid, millel siis saab osaleda. Ma tegin ühe väikse näite ka, et kes tahab korraks järgi proovida, et mida siis see Mentimeeter kujutab, siis seal esimesel slaidil on üks küsitlus, kus saab vastata ja teisele slaidile saab küsimuse esitada. Ja ma juba märkasin ka, et üks küsimus on täiesti olemas, et küsimus on selle kohta, et kus saab abi ja kus leiab eestikeelse juhendi. Ma ei tea, kas see käis nüüd eelmiste vahendite kohta ka või ainult Mentimeetri kohta. Et sel järgmisel slaidil peaks olema link juhendile, kas seal ka eesti keel on selle meie haridustehnoloogide lehel. Sellele küsimusele ma praegu vastust ei tea, aga ma ise plaanin nädala vahetusel teha, nii et minu kodulehelt, mille ma võin siia panna tõenäoliselt, siis pühapäevaks jõuan sinna selle ülesse panna eestikeelse Mentimeetri juhendi. Nii, väga hea. Üks küsimus, mis võib-olla puudutab kõike, et sellest me tegelikult ei rääkinud, aga kas saab piirata ka seda, et kas küsimustike puhul või testide puhul on võimalik tagasi liikuda? Et siin on küll küsimus Microsoft Formsi ja Google Formsi osas, aga võib-olla teised oskavad ka mainida, et kas ma võin nagu küsimust, et kui ma tahan vastasin, jõudsin kolmandani ja siis tahan esimest muutma minna, kas ma seda saan teha? Nii, Anne siin vastas. Ja Google Forms siis saab piirata siis jaotistega. Kas Wiseris või Mentimeetris on ka mingit tagasiliikumise võimalusi?
Pfizeris saab muuta kõike seni kaua, kuni sa selle ära saadad. Nii, aga selge. See oli nüüd lisavõimaluste voor. Lükake oma punktid kõik kokku ja teeme ära siis viienda ringi hääletuse. Viies ring, lisavõimalused. Vaadake, palju punkte tuleb. Nii, ja nüüd läheb veel eriti põnevaks, sellepärast, et nüüd on teil, kui te olete nüüd selle need punktid endal kokku löönud, siis nüüd peaksite kokku lööma siis kõik tulemused, kõik need voorud. Ja meil tuleb siis selline üldvõitja ka veel välja selgitada, et need asjad ära arvutada. Aga mis meie võitlejad ise arvavad, mis te arvate, mis vahed võidab? No mina ikkagi erinevuste poole pealt olen ikkagi Pfizeri poolt, aga loomulikult on väga mugav ka Google Forms ja tegelikult kahtlemata Microsoft Forms on ka selline, kus on neid hästi palju. Ja Mentimeeter on ka oma koha peal ikka väga hea vahend. Mina arvan, et võidab ikka alati see, kes mõnda keskkonda kasutab ja selle kasutamise selgeks õpib, et nii kaua, kuni midagi ei kasuta, nii kaua ei saa ka mingit kasu sellest ja iga vahend on teatava eesmärgi jaoks kindlasti parim ja seda ei saa päriselt niimoodi öelda, et üks on absoluutselt parem kui teine. Mina siiski näen, et võib-olla Google Forms on nagu kõige suuremate võimalustega nendest keskkondadest, mis meil täna on siin. Mina olen seda meelt, et kõik oleneb ju, milleks seda keskkonda kasutada soovitakse. Et kui on eesmärk lihtsalt õppijaid testida, siis võib-olla tõesti need, kas siis korporatiivne või siis Google'i, välja pakutud lahendus annab siin variante ja samamoodi Pfizer, mida Anne tutvustas, ka seal on väga hea testimisvõimalused. Mentimeetri ütleme, põhirõhk on pigem interaktiivne esitlus, et need küsimused tulevad sinna loomulikult juurde ja oluline on just kuulajaid kaasata, et seal natuke rõhuasetus on teissugune kui lihtsalt ainult testida. Mm-hmm. Nii, aga nüüd te olete saanud punktid kokku arvutada, nii et nüüd veel siis üldvõitja, mis on teie meelest parim testikeskkond, mis teil välja tuleb. Mina arvutasin endal ka kokku. Ja nüüd me saame siis kohe põnevalt hakata jälgima seda olukorda. Minul on väga põnev olukord muide praegu. Ja sellist mul ei ole olnud, aga nüüd mina saan võrrelda ka ohoo ja kui ma võrdlen eilsega, no ma ei saa teile praegu seda ette ära öelda, nii et vaatame, kuidas on. Nii, aga kas te olete enda lemmiku siia kirja pannud, sest nüüd vaataks üle ka voorude kaupa, mis olukord on. Praegu on 26 lisanud oma hääle, aga... Nii, 27, aga 28, nii viimased sekundid veel. Ja siis läheme esimese vooru juurde tagasi ja vaatame sealt nüüd järjest, kuidas need asjad tulevad. Nii, 29. Nii, nüüd ma hoiatan teid ette, et ma nüüd liigun esimese juurde tagasi, nii et kui kellelgi on lõpphääletus veel panemata, siis ma jõuan selle juurde tagasi ka, et siis panete. Nii, aga lähen siis esimese ringi juurde ja vaatame siis esimese ringi tulemuse. Võitis Google Forms. Mm-hmm. Nii, minul jäi Microsoftiga jäita nad võrdseks. Teise ringi võitis Pfizer ja teises ringis mul oli Microsoft Forms ja Pfizer mõlemad, nii et Pfizer oli tõesti siin selles ringis tubli tegija.
kolmanda ringi puhul oli parim Microsoft Forms ja minul samamoodi. Neljas ring Google Forms ja minul ka võitis neljanda opis näiteks Wiser. Viies olid siis lisavõimalused, seal ma jälgisin seda, et kui ma teadsin, et teistel on ka need lisavõimalused, siis ma sellest ei annud ja minul võitis siin praegu Google Forms, aga siin on teil Wiser saanud. Ja nüüd vaatame nüüd parim test, kes ei saanud veel hääletada, nüüd võite veel siia lisada, et parimaks testi keskkonnaks selgus siis rahvalemmik on Google Forms. Nii, ja teisele kohale jäi Wiser. Mina lõin nüüd siin need tulemused endal kokku ja minul on täna muide kaks võitjat. Nii et minul sai võrdselt hääli Microsoft Forms ja Google Forms. Ja siis edasi tulid teised keskkonnad. Ja kui ma võrdlen nüüd tabeli teilse olukorraga, siis tegelikult minu tabeli järgi on kõige parem testi keskkond Quizzes, siis on Classtime ja siis tuleb Microsoft Forms ja Google Forms. Et nüüd rahvahääletuse puhul seal on nähtavasti, seal tuleb ka veel seda eraldi vaadata. Nii, aga meie põnev vahendivõitlus on selleks korraks läbi. Testikeskkonnad on ära testitud, üle vaadatud. Panen nüüd siia lõppu slaidina veel selle, et me see sama esitlus, mida me siis jagame, et siin on olemas ka pärast juhendid, et paljud teilt küsisid, et kus me juhendeid saame. Üks on kindlasti Eesti Haridustehnoloogide Liidu lehelt, aga näete ka siia esituse lõppu oleme need pannud. Nii et suur tänu teile, ilusat päeva jätku ja järgmiste võitlusteni ja minu kallid rüütlid, te olite super tublid. Nii et Laura, me võime salvestuse sulgeda.